Immerse Month. Korekto. Konta nos. Immerse Month, wel, nos ta tin Immerse pa prome biaha, lo ta ta un siman largo. Anto dor ku aña pasá ya ta tin, no ta tin masha kos pa hasi. Dor di di Covid nos a disidí e aña aki nos ta hasié full un luna. So nos ta start up ku dos camp eigenlijk, ku ta Innovation Camp pa mucha di djesun di ocho te ku djesun aña i nos tin Supernova Camp ku ta pa mucha mucha muhé mas tanto di 11 te ku 15 aña. Oké, kiko ta bai ta e fechanan eigenlijk di e Ban kuminsá di e Innovation Kids Camp. Sí. Esei ta e fecha ta di dia 4 te ku dia 9 di òktober. Oké. Ku nos ta bai di tin diferente aktividatnan pa e muchanan. Nos ta bin bai tie-dye, Science, tur cos cu tin te maken cu innovatie. Dus, pero mas tanto den e sector di SDG's, de Sustainable Development Goals nan di UN. Nos ta bai haci actividadnan pa e muchanan cu lo ta bai ta hopi leuk. Nos tin diferente stakeholders cu ta bai dun mee cu nos y pa haci e siman mas leuk pa e muchanan. Pa locual cu ta e siman aki di camping, unda nan por inscribi? Tin un costo pa esaki? Con e parti aki ta Si, bai? e inscripcion eigenlijk a cera caba. Esaki ta full yen. Pero tur informacion por worde ricibi eigenlijk riba nos nos website cu ta immersearuba.org. Caminda bo por haña full scheduling di tur evenemento cu ta bay tin full e luna. Ok. Y kico mas nos por expect pa locual cu ta bay ta Innovation Month? M'a wak cu bos tin mas actividadnan planea en cuanto esaki. Sí, banda di e camp ta mes, nos tin tambe e di dos siman di october nos tin full un evenemento pa women eigenlijk. Cu ta bay ta den colaboracion cu Paper Sisters. Y e ta bay about self-love. Cu ta bay duna ya workshops about journaling, meditation y soort di cosnan asina cu eigenlijk mi ta haya ta lopi leuk pa hombernan tambe por ta haci un evenemento asina. Claro. Y e ultimo dos semana nos ta bay tin diferente workshop di diferente partnersnan cu nos tin. Kico ta bay ta eigenlijk mane e e horario pa locual cu ta bay ta e diferente Ja, actividadnan cu ainda tin posibilidad cu hende por Seta atende? e e do ultimo dos semanan ainda tin lugar habri pa diferente workshop y e horarionan ta bay ta net despues di trabou. Dus tin di nan ta kuminsá sinku ora i mei, tin di nan ta kuminsá seis ora i mei. Ok. Pa e ora ei nos tin mas, ya, mas hende ta haña e oportunidat pa bai e Pa- pa workshopnan bishitá, aki. sí. Sí. Ok. Nice. Tambe mi ta wak nan ku bos tin e Retech, i, e parti Sí, e Retech. Retech, sí. Esei ta un inisiativa ku nos ta tin den 2019, anto den kolaborashon aña pasá ku API. E muchanan di API a a A rebrand esaki y nan yama e Retech y nan haci full marketing atras di dje. Y e bedoeling ta pa tur hende cu tin discarded devices cu nan no ta usa mas, un laptop, un tablet, cu nan por trece cerca nos. Oh, okay. Anto nos lo refurbishe, anto entregue na un scol cu den necesidad. Dus esaki nos haci caba caminda tin diferente scol cu tin diferente. El a bay bon? Si, computer localnan cu nan ta di dje. I esaki por wòrdu duná tambe na despues na muchanan ku no tin e manera pa tin un laptop òf tablet pa hasi nan. Ja, nice, great inisiativa. Sí. I esaki por wòrdu entregá full luna di òktober, serka nos na ofisina mes, ku ta na Schotlandstraat 38. Schotlandstraat 38. Sí. Alright, great. Awor pa lokual ku ta medionan sosial, unda nan por haya mas informashon di lokual ku ta Ja, e nos tin luna di Luna di Immerse? oktober. Tur esaki nos tin un website eigenlijk ku bo por bai riba dje ku ta immersearuba.org i nos website di Futura mes ku ta futuralab.org i tur nos social media nan Facebook, Instagram, Twitter ku ta ya di Futura i di Immerse mes. Bo paña tur informashon riba dje. I por wak tambe full e luna di Full e oktober luna kon tin esaki lo agenda bai ta, tambe dus bo ta ku post potretnan i videonan. Sí. Oh, nice, alright. Ke men nos ta bai tin diferente workshops pa diferente edat, ban pone asina. Nos tin self journaling, tambe ta bai ta un dje workshopsnan. Nos tin kon pa make professional photos ku bo ku bo Telefon. Oh, esakinan bosnan ta bai tin fecha pa nan, simannan pa nan of gewoon? Fecha pa nan. Oké. Den den e ultimo dos simannan nos ta bai tin diferente workshops. Di oktober? Si, di oktober. Oké. Ku tambe tin diferente workshops, kaminda bo por bai schrijf in, anto I eseinan si ta habrí ainda? Eseinan si ta habrí ainda. Alright. So, bo invitashon un bes mas pa tur esnan forma parti di lokual ku ta Futura su Immerse Week. Month. Month, dispensa. Immerse Month pa lokual ku ta luna di òktober. Yes. Mi ke invitá tur eigenlijk pa pasa wak nos social media accounts, check nan out i wak kiko ta spreek bo aan pa bo inová bo mes eigenlijk. I mi ta invitá tur hende eigenlijk ku tin un ku ta duna nan trahadó na workshops tu kompania nan por yama nos, anto nos ta pone esei tambe riba nos agenda, pues esei de bedoeling pa konsientisá i motivá tur kompania pa ta inová, inová eigenlijk. Yes, i sin lubidá e parti mas great ku si bo tin un elektróniko bo no ta usa mas, bo por hasi un donashon ku esaki, asina bo ta yuda un otro persona tambe den nesesidat den e tempu aki. Hopi hopi danki, Eugene. Hopi éksito ku lokual ku bai ta e Immersed Month di Thank you. Futura. Kòrda subi na Instagram i Facebook page ku ta Immersed Aruba. Pa asina bo por haya mas informashon i keda up to date di tur lokual ku ta pasando. Yes, thank you.